Mơ̆ng anai ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang, mĕt wa, tơding mĕt wa. Yua anŭn Jrai New Free anai lĕ kiăng tơlơi tlaih čun mrô sa kơ ană ƀôn sang ta tŭ čang rơmang. Yua anŭn tơlơi čang rơmang ƀai ñu, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh tơlơi čang rơmang. Pơhmutu lu wơ̆t kơ ta yơh lĕ kơ tơlơi anai. Tơdah ană ƀôn sang ta, tơdah ană ƀiă ta ñu arăng pral, ñu ƀu gơ̆n ôh kơ amĭ, gơ̆n kơ ama. Ñu mơ̆ng ñu ruă duăm anŭn, ñu čang kơ amĭ, čang kơ ama. Ană ƀôn sang ta ră anai ƀu hmâo phara ôh, mĕt wa ah. Yua dah mơ̆ng anai lĕ, tơlơi rơmơ̆n pă, tơlơi rŭng răng, tơlơi tơnap tap. Ñu tơ čang yơh ƀing pơ Thái. Ñu tơ pơmĭn yơh kơ ƀing pơ Mi anai yơh. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang bruă. Mơ̆ng ta ñu arăng pral. Ta lĕ ih kơ ƀu kiăng ƀĭ kiăng mă. Samơ̆ mơ̆ng anai lĕ, brơi ta thâo krăn, ta pô hlơi. Brơi ta thâo ƀuh hlơi rŏh ta. Yua anŭn anai ƀai ñu kâo tơña ih, ih tlaih čun brơi ƀôn sang ta ră anai, kơ brơi thâo ƀing gah anih tơpul Jrai New Free anai lĕ. Rĭm kwar brơi ta ƀuh. Yuan mă tơña mơ̆ kơ kâo anai. Ñu lŏ ayŏng hiư̆m pă lĕ, kâo ih hmâo ƀuh mơ̆n video anai. Hiư̆m pă lĕ, tui ih hiư̆m pă mơnuih Tây Nguyên bản địa ñu iâu anai hiư̆m pă, tui ih hil mơ̆ kơ Yuan hă? Anŭn ñu tơña kơ kâo. Yua ih pơmĭn mục đích ñu tơña yua hơget nguyên nhân ñu tơña ta hil mơ̆ kơ Yuan. Ñu thâo anai ñu abih bang Tây Nguyên ta ƀu kiăng kơ Yuan yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh. Ta hil ƀu djơ̆ hil kơ abih bang. Ta hil ñu iâu thành phần độc ác, thành phần ñu iâu anŭn chia rẽ, thành phần phá hoại kơ mơnuih Tây Nguyên, anŭn ta hil. Pơ tui ih pơmĭn hiư̆m pă nguyên nhân ñu tơña, yua hơget ih suy luận lăng, suy đoán lăng. Snei, tơlơi anŭn, ih kâo tơk ksiêm, ih mơ̆ dih ƀuh. Kơ Yuan lĕ, lač ñu kơ nói chung ih, čih čang, drei mơ̆ hil ôh. Dŏ pơpĭt yơh, bla yơh, ñu Aê Diê mơ̆ rih. Drei Aê Diê mơ̆. Ƀiădah drei hil, drei hil kơnuk kơna ñu kơtư̆ juă mơnah mdjiê tơ anŭn. Dŏ anŭn drei hil kơ ñu. Dŏ anŭn anai drei ăl. Yang ngă, kơnuk kơna ñu hrơi mă lŏn drei. Sĕ Gia Lai yơh. Hoàng Anh Gia Lai mă jih lŏn ala drei. Leh mưč drei. Mdjiê drei. Drei ƀuh. Mơ̆ lŏ ƀui ôh, hruê mruê. Ngă 25, hlơi ñu mdjiê. Wih, ih ñuôl. Čăm čah kŏ asei ƀu lŏ rač pluk, tăm yơh, ƀu thâo krăl ôh. Không nhận dạng. Ƀuh yơh. Wih ih ñuôl. Ƀuôn Kơnir, xã Ia Tiêu. Anai, xã Ia Tiêu. Huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh snăn. Snăn lah găp anai jơpul lah. Ñu pia ñu tiêu diệt dần, tiêu diệt mòn, brư̆, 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 ñu čang bi luč djuai ania Đêga. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo tơña pah pah yơh ñu. Ƀu sĭt ngă ñu čăm anŭn, anŭn mơ̆ng ƀuôn anŭn kơ ƀui mơ̆n dih, mơ̆ hma pơk, hma lŏ ñu dih. Hma ia hma dah pah hma lŏ, krah lŏ yơh. Krah lŏ yơh. Krah lŏ yơh, măt arăng nao mă, lăng mơ̆ ƀuh gơwĭt. Gơ̆ lĕ, dua čô anak. Anak gơ̆ êlâo čô thŭn anai dơi dua thŭn krah. Gơ̆ lĕ mrâo lah. 31 thŭn, sinh năm 92 gơ̆. Săk lĕ ih mŭt kơ prŭng răng. Snăn drei ƀuh. Jih jang klei kơnuk kơna cộng sản ngă snăn sĭt drei mơ̆ ngêñ. Sĭt drei mơ̆ ăl ôh. Bi mdjiê drei lŏn ala djuh drei ñu mă, ih ƀuh yơh. Bi mdjiê leh leh djiê anŭn. Hơhưn hơ ñu. Ñu mơ̆ mâo tự thi ñu mơ̆ lŏ. Ih ƀuh yơh. Sĭt djiê mơnuih lĕ arăng mâo tự thi. Anŭn lĕ phiăn. Arăng tìm bằng chứng, vật chứng. Nguyên nhân nào ñu djiê. Có cái sự ñu pia va chạm đụng mạnh ñu djiê. Ih ƀuh yơh. Xơ sát mạnh, mâo dah ngộ độc, arăng tìm nguyên nhân, arăng duah, anai mâo duah ôh tơlơi. Ih ƀuh yơh, có sự bao che của Đảng Cộng sản Việt Nam đứng đằng sau đó, công an. Anŭn yơh, ñu mâo mâo ngă bruă, ih ƀuh yơh. Snăn sĭt drei mơ̆ ngêñ yơh. Drei ngêñ, ƀơi drei ngêñ, drei ngêñ kơ chính phủ ñu. Đảng Cộng sản ñu bi mdjiê drei. Drei mơ̆ ngêñ ôh Yuan ñu. Yuan ñu lĕ ƀuôn sang gơ̆ msĕ hŏ drei mơ̆ gơ̆ mơ̆ klei tui ôh. Msĕ snăn. Tui si kâo hŏ, bi arăng kâo ƀu thâo ôh, snăn wa ñu. Jih jang klei. Yua anŭn mĕt wa ah, ayŏng adơi ta ƀuh kơ tơlơi, mă bruă ñu luật pháp đại diện của dân anai. Samơ̆ luật pháp ñu đại diện của dân anŭn lĕ chính thức kơ ñu ƀu djơ̆ đại diện của dân ôh. Luật pháp đại diện cho đồng tiền của họ. Hình thức của ma quỷ sắp đặt của Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai ñu mĭn ñu hơgŏm abih bang ñu dưi ngă kơ tơlơi anai. Samơ̆ ta ƀuh ñu dưi hơgŏm samơ̆ ta kơ ôh. Ñu có thể tránh người, có thể tránh quỷ, nhưng mà mặt trời họ không bao giờ tránh được. Yua anŭn bất cứ người Tây Nguyên hiện tại và tương lai, anŭn ta ƀuh. Không bao giờ quên cái Đảng Cộng sản Việt Nam đối xử người dân bản địa. Tàn ác. Độc ác, tàn ác ta lĕ abih bang bruă kơ ñu ngă anai ñu mĭn hơgŏm yơh. Samơ̆ ƀu thâo ôh sa hrơi tơ ñu chịu hiệu quả kơ tơlơi anai. Yua anŭn kâo tơña ayŏng adơi, tơña kâo anai wa yơh. Ơ ayŏng, ñu lĕ hiư̆m pă lĕ. Gih kơ tih Yuan ñu djai ta lu mă thŭn 75. Đa pơdjai pơtlê, đa djai pơčroh tơnoh, djai pơčư̆, đa djai pơčar tih čar anai. Yua dah kiaŏ mă. Đuaĭ. Laih dơ̆ng. Rơngai laih ta dêh. Yuan Bắc klaih laih, pơ Yuan Nam. Pơ ñu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng hăng ta hiư̆m pă lĕ. Ta pơhiăp ƀơ̆ng hăng ñu mơ̆. Anŭn yua đăp kơ thắc mắc. Jih jang tơ ñu dua lĕ Bắc Nam. Si ngă. Ih đe đe iâu miu jŭ, miu kô̆, ñu ƀơ̆ng puih ai. Ih ksiêm nik, ih ƀuh yơh. Ih lăng phŭn dô hlơi pô, ƀing djai ƀhăm ñuôl, tơm djai ƀhăm ñuôl. Mă krư̆ ƀhăm ñuôl hlơi pô, chính Ngô Đình Diệm. Ih ƀuh yơh. Sa, tal dua hlơi pô, hlŏng truh kơ hrơi anai, jing phung khua Hồ anai, yang Hồ anai. Anŭn anai đe đe mơ̆ klei blŭ. Điêt lĕ ră iâu miu prŏng gih. Biă dah jih dua anŭn, loại miu hai ñu, ñu ƀơ̆ng puih ai. Jih dua, Yuan Bắc, Yuan Nam, ƀing djai đe ai, ñu mơ̆ mơ̆ rông yơh. Snăn, tơdah drei mâo klei dưi mâo kơnuk kơna. Ñu mâo thành phần drei, drei mâo thành phần ñu. Snăn, tơdah ñu čang ngă ƀơ̆ng hŏng drei, ngă ƀơ̆ng. Tơdah ñu mơ̆ čang ngă ƀơ̆ng hŏng lui. Snăn, ñu pia ñu mâo quốc tế hai. Dua nah. Tơdah ñu ngă kơ drei, drei ƀuh sĕ kơ Kosovo hrơi anai, Đông Timor. Indonesia, Kosovo si ngă. Ñu čang blah hai mơtam hrơi anai. Ñu čang blah tỉnh Kosovo. Liên bang Nam Tư. Ñu truh kơ năm nước arăng tỉnh. Phŭn dô lĕ sa boh čar, sĕ drei ră iâu sa boh čar anai. Ba nước Đông Dương là Việt Nam, Lào, Campuchia. Snăn mơ̆ ñu hrơi anai. Ñu phŭn dô thuộc về Liên bang Nam Tư, khối Warsaw. Biă dah leh arăng blah thŭn năm 89, 90 anai. NATO năm blah. Ñu jing pha ma boh čar. Tỉnh Kosovo sa boh čar mơ̆ ñu, tổng thống ñu Rugova. Tỉnh dŏ ñu pia Montenegro sa boh čar mơ̆. Albania sa boh čar mơ̆. Serbia sa boh čar mơ̆. Liên bang Nam Tư sa boh čar, ñu truh ma boh čar. Leh ma boh čar anŭn, kơ ñu ăl. Ñu hmư̆ klei Nga dua Trung Quốc, nao ba pă boh êdeh Boeing. Vũ khí. Ñu pia vũ khí, dŏ Trung Liên Đại Liên. Dŏ phao rê-bô-đê, phao mâo jơ̆ng, B-40, B-41. Ñu čang blah mơtam Kosovo hrơi anai ñu biểu tình phŏng ñu ngă. Ƀiădah si ngă, Jens Stoltenberg lač, tơdah ih čang blah, ih blah yơh. Dah ih blah tỉnh Kosovo, mơi srăng dùng vũ lực. Ih lăng wă, lĕ lač luar. Mơi čang blah. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ ană Đêga či čang drei. Tơdah Yuan ñu čang pih pơ̆ng. Leh drei mâo klei dưi. Yuan dhŭng dưi, Yuan dưr dưi. Drei, an ninh drei lệ thuộc vào Liên Hiệp Quốc, NATO, hŏng Amrik. Tơdah ñu ngă kơ drei, drei mâo mâo mdê hŏng Israel, mâo mdê Kosovo. Ñu ngă kơ drei Liên Hiệp Quốc hrăm tăm. Ñu mâo mâo klei dưi ôh. Biă dah hrơi anai drei ka dưi ôh. Snăn jih klei anŭn hrơi anai Yuan ñu thâo mơ̆. Ñu kơjăt mơ̆ ñu huĭ mơ̆ si ngă ñu kơjăt ñu huĭ. Sĕ lĕ kơ nuih ƀă ñu. Ti plei krel lĕ ƀuh yơh. Mă phung gia đình mâo công cách mạng, mă phung anak đảng viên lĕ. Lui lĕ digơ̆ phŭn dô. Bỏ quên lãng quên hrơi anai blŏm pŭ brei kơ năm thŭ. Yang ngă mă ih brei lŏ djă phă aka lŏ mơnah tơ̆ng găp ih lăn anŭn lah. Ih răng, đăm ih nao ôh. Ih ƀuh lĕ ñu plư ih. Đăm lŏ lĕ bŭt kơ ñu kơ dlŭt hlŭng kơ ñu ôh lui yơh. Hlơi djai bloh. Phung dŏ ur hrơi anai ih ƀuh lĕ. Čum ao brung mơ̆ ñu, R15 mơ̆ ñu, AK mơ̆ ñu. Mơnah lĕ mdih. Tơdah ih lŏ ngă tăng ñu mơnah ih mơ̆ gơ̆. Mơnah tơ̆ng găp bloh. Thâo lĕ bruă ôh. Yuan tloh hơ̆k. Leh jih djai Yuan mă mă čar. Brei ti ih răng. Đăm lŏ dlŭt hlŭng kơ Yuan ôh. Snăn kâo mtă kơ ƀing gơ̆. Ok. Bơni ih ƀă ñu. Anŭn anai kâo nao anai tơña kơ tơlơi triă mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn dơi, anŭn, Ama Ču, ñu brâo rai kơnang mơnŭm blan anai dơi. Mơ̆ng tháng 2, ngày 6 tháng 2. Ngày 6 tháng 2. Blan anai. Anai ngày tháng 7 anai, tháng 7, ngày 6 tháng 7. 5 blan. Ok. 5 blan. 5 blan anai. 5 blan. Anŭn tơlơi dơi Ama Ču anai. Hrơi là 170. Ok. 5 blan, mă 5 blan. 5 blan yơh. Truh lĕ 5 blan ih dŏ pơ čar Thái anai ih đuaĭ yua ră tơjuă ih. Yua ră kiăng mă čơp ji, mrô sa yua kơ lăt la ih. Mrô dua kơ lăt la. Pơ tui ih dŏ pơ čar Thái anai lĕ hiư̆m pă. Ih truh tŏ mơ̆ng hrơi ih truh pă, truh hrơi anai hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi. Ñu ăl ih mơ̆, ƀôdah ñu kiăng mă ih kiăng ji. Ih tlĕ kơ ană ƀôn sang thâo. Ƀuh bơni kơ abih bang met wa khăm tuan, tar ƀar lŏn ala, tơlơi kơ tuan, Thái Lan anai. Pơdŏng anai čang kơ abih bang tar ƀar čang kơ Thái Lan anai. Tơlơi anŭn tơlơi mơ̆ng hrơi pơ hrơi, mơ̆ng blan 2, hrơi, lơ 6, blan 2. Anai, blan 7. Hrơi 26 anai. Jing lĕ hrơi lĕ tŭ 70. Grŏp hrơi. Năm blan lah. Năm blan. Tui lah. Anai, tơlơi mơthưr anai, kâo mơ̆ng kâo hrơi ƀơi Thái anai. Kâo lăng ăk yơh, čar Thái. Tơlơi khăp ñu prŏng, tơlơi pap ñu prŏng mơ̆n. Tơlơi čuh đôm ñu ăk mơ̆n. Tơlơi pơbrơi ta, ƀuh ta lŏ, ƀuh ta khăp mơ̆n. Tơlơi ta hơdip mơ̆ng Yuan lŏn ala ta pơngơ̆t dih, anŭn Yuan trŭn anŭn ta ñu ƀĭt mĕ, anŭn ñu đơi. Ñu lĕ ta lah. Hăng tŏk ñu lĕ lah. Samơ̆ ta mơnuih mơ̆ng lŏn ala pô mơ̆, čar pô mơ̆. Ñu nao lah, tơ čuă ta čăm ƀing ta, krư̆ ta. Ƀing anŭn phă prai tơlơi đaŏ ta, krư̆ mơ̆ng khua khŏm duôn ta. Samơ̆ ta hrơi pơ Thái anai anŭn. Kâo lăng pơ Thái anai, yua mơ̆ng hrơi, kâo hrơi, lĕ anŭn truh hrơi mơ̆ng hrơi anai. Hrơi anai anŭn jing tơlơi nao pơ công viên. Ñu eo anŭn lah. Ñu čang ĕp ƀing ta anăp ta ƀôn sang ta. Kâo ƀuh, kâo mĭn. Ñu nao truh anŭn, nao truh anŭn. Ñu ƀuh ta khăp, khăp. Xin chào, xin chào, xin chào. Khăp. Sat ti khăp, ñu lĕ ƀuh ta. Tơlơi, lĕ yơh Yuan anŭn ñu lĕ, ñu djik yơh hi. Ñu lĕ ră ta ƀuh lu lĕ. Yua anŭn kâo pơpă ih, tŏ mơ̆ng ih rin mơ̆ huĭ čar Thái ñu ngă hlăm hrăm ar ih. Anai kâo čang lĕ anŭn. Mơ̆ng kâo hrơi anŭn lĕ, ka ƀuh Thái lĕ mơ̆ng pă ih, čar pă ih. Hrơi anai ih hrơi, ka ƀuh. Ih tơl sang kơ kâo dlôh mơ̆ng lĕ tơ mơ̆. Ka ƀuh Thái lĕ. Tơlơi Việt Nam dih anŭn lĕ, mơ̆ng ƀă hrơi dua anŭn. Kâo truh hrơi dua. Kâo tlam mơ̆ng ƀuh anai mơ̆ng. Ih deh anai mơ̆ pluh blư̆ ñu mă jơ̆ pluh blư̆. Bih lĕ yơh. Bih lĕ. Kơ ti kâo pô tơ mă ơi. Tơ mă. Kâo anai iâu năm em mih hă. Mih. Rai wĕ, năm em lah, rai wĕ. Ƀuh yơh. Truh anŭn hiam tŭ, truh anŭn hiam tŭ. Mă alo. Mă alo. Dih mă ră tŭ, mă ră tŭ. Tơm thâo luăt, thâo tŭ, thâo mih, thâo triă arăng. Ƀuh yơh. Ƀuh. Thâo pơthâo mĭn, thâo brơi mă. Tơm pơm jrăm, pơm ngă anŭn ƀai anŭn, thâo pơm jrăm mă yơh. Anŭn tơlơi khăp arăng. Ti ƀuh ră pơdrăm ih deh răm ai yơh. Răm ai. Nah. Kơ arăng mơ̆ ƀai kơ. Kơ sĕ tơ maju anŭn mrô hrơi hmâo deh pơphŭt pơpŭ yơh, brơi deh. Hmâo deh hơđa mă ƀuh yơh. Ti Thái tŏ mă. Prĕ kơ anai pôlis Thái thâo mă ti kiăng anai ai mă yơh pô mơ̆ ti ră ai mă mă. Hrơi năm em lĕ kơ ƀuh yơh. Liu, liu, liu. Khăp, khăp. Mơ̆ anai, mơ̆ anai, liu, liu. Mă anai, anai, anai kơ lĕ. Liu, liu, prăp, prăp. Samơ̆ ta hrơi mrô anai, anai ñu lĕ kơ ta dân tộc ngu, dân tộc thắng tộc ñu lĕ ih. Tiếp tôi kâo hrơi mơ̆ng tơm pian kâo thâo mơ̆ tơlơi Thái. Kâo tŭ tơm Yuan kâo thâo mơ̆ tơlơi Yuan. Tơdah kâo nao arăng brơi kơ nao čar pơkŏn kâo hrơi mơ̆ tơlơi ta. Tơm ñu lĕ kơ anăk čreh pia tơm ñu lĕ dân tộc ngu. Ñu lĕ thiểu số. Kâo lĕ kâo hiăp nao lĕ liu anai ñu thâo mơ̆ hă. Yuan. Ê, kâo ƀuh, kơ yua čar Thái. Khăp lĕ pap. Sa tơlơi siam ih. Djuai ania arăng thâo pŭ kơ djuai ania drơi ƀuh yơh. Yơh hrơi anai. Jing tui arăng pŭ mơ̆ ƀuh yơh. Tui yơh sa hrơi anai mơguah anai kâo ƀuh anŭn. Kâo ƀu dŏ tơ tlam mơ̆, samơ̆ kâo truh anŭn, mơ̆ yơh, mơ̆ hai yơh kĕm kơ đuaĭ ih. Yua kâo mơ̆ bruă dơ̆ng. Samơ̆ kâo ƀuh arăng tơlơi arăng eo anŭn. Ƀôn sang arăng mơ̆, arăng thâo kơ, arăng thâo mơ̆, kuet, tơm bơnam arăng thâo. Samơ̆ arăng ček ĕp ƀô̆ ta, anŭn ƀôn sang arăng ta, anŭn. Tơlơi khăp anŭn čreh peh anai, ñu pran jua mơ̆ tơlơi. Dŏ ƀơi lŏn ala dih, lĕ Yuan anŭn pơtao anŭn. Lĕ pơak anŭn. Arăng ček ĕp anŭn yơh, arăng čang ƀuh lĕ. Anŭn yơh. Tơm lŏ arăng thâo lĕ yơh, ta triă Yuan ngă anai. Anai yơh arăng pơpôt lĕ anŭn čreh peh ta. Ih rơ̆ng tam yơh. Tĕt tha, triă tiam, nao lu mơ̆ nao, nao pi tam yơh. Tơma ƀă lĕ pô mơdơi, pô mơwang ôh. Ñu hơi dŏ hŏk mơ̆ ƀu anăk čreh peh ta nao. Klek, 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 điện thoại čŏk kuai, anŭn čar. Anai tơma lĕ anai sơyưng lah. Lĕ anai sơyưng anăk čreh peh, krư̆ mĕt ta thâo. Thâo eo lĕ krư̆ hĭ mơ̆. Thâo mơtŏm blang pơdjai hĭ mơ̆. Pơdjai hĭ mơ̆. Anai mơ̆ anŏ dit lĕ. Tơña hmam ti čơkăn čơkă, mă pi, tơña plŏng lĕ, lĕ dih mơ̆ ƀing sŏ lĕ. Tơña kơ mơnil, mơ̆ mơnil lĕ. Tơña kơ ƀăng lai, mơ̆ ƀăng lai lĕ anŭn. Lĕ tơ̆ đŏ dơ̆ng yơh. Lĕ tơma tơ̆ đŏ anŭn, lĕ đa kon dơ̆ng. Ơ, thâo lu pơgel yơh. Anŭn cộng sản yơh. Cộng sản yơh. Tơlơi lĕ anai čang kơ pi păng ta lĕ ta, tơm arăng thâo lu lĕ cộng sản yơh. Ră jang yơh. Samơ̆ arăng kơtơi lăng đốt tơlơi klak. Arăng čang klak lăng jai yơh. Anai ñu tip păng anăk plơi pla ƀôn sang. Anai pi păng anăk plơi pla ƀôn sang tơlơi tui mơ̆ ngă kơ Yuan. Yua lĕ tui ôh, Ơi Adai ñu mơ̆ tơlơi tui. Ơi Adai mơ̆ tơlơi kin, tơlơi song. Pi păng bruă Ơi Adai djă ƀu lŏn. Ta djă ƀu lŏn. Dŏ ih lač kơ anai anŭn, dŏ mĕt wa ta kơnhâo bruă ƀing djai jih hă. Klei đe tui djŏ lah deh. Tơdah ih kơnhâo ñu ƀing djai, tơdah ƀun plei ñu dŏ mưč, tơdah ih tĭ rĭč ñu kčuh čôč ƀuh yơh. Snăn Yuăn klin ngă. Mơ̆ thâo lŏm jing ôh. Klei Yuăn klin sĭt djai thâo jing. Djŏ leh mơ̆ ƀiădah. Hrơi anai ñu tơ̆ng rŭng leh mơ̆. Rŭng leh. Ƀiă sĕ leh plei krel, ƀôn sang kơ msĕ mơ̆. Pơ ñu ngă ktang, ngă ktang, ñu tơ̆ng ngă ktang. Ai mă. Leh klăm bĕ er mlam ngày 11 tháng 6 mơ̆ dih anŭn. Nă pŭng, pŭng djai sa pŭt pah. Ih ƀuh yơh. Ih đaŏ ih dih lăp ƀuh ih. Čuh wăt dih. Čuh jih. Čah yơh. Čah ƀơ̆ mơnŭ yơh. Ih lač. Groh boh mơnŭ ñu lĕ. Groh tơ anăp boh mơnŭ. Ih ƀuh yơh. Leh kơ kŏ ih man mơ̆, er mlam mơ̆, čum ao brung mơ̆. Ih leh Fulro, jih leh Fulro anai. Ti lan ñu nao. Ti lan ih nao, ih mơ̆ lĕ nao. Tơdah ih mơ̆ lŏ kơdŭn, ih mơ̆ lŏ wĭt, ih mơ̆ lŏ mơdơi ôh. Fulro lu hĭn kơ anăp anai. Lu hĭn. Lu hĭn. Tơl mơ̆ wơ̆t drơi wai wa ñu jing Fulro mơ̆ drơi. Ñu mơ̆ wĭt lah. Lah. Ñu mơ̆ đuaĭ, ñu mơ̆ đuaĭ đa pơtŭ, nao nah ñu mơ̆ msĕ pŭk anŭn mơ̆. Mơ̆ hlăp kơ ñu, čăt yơh, tŭ juă đơi. Đi wa. Ngăn lah. Ngăn lah. Ok. Yua anŭn bơni mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang anai hlâo abih mông laih tlâo čô ayŏng adơi mơi yơh lĕ, hăng kiăng ta ƀuh klă kơ dua gah, kơ tơlơi hơdip čar Thái, tơlơi ƀuh kra Yuan kơ krê. Mơnuih tuai hăng mơnuih pơpŭn đĕ. Hăng kơmpŭ pơmă, hmâo tơlơi hăm ar ôh. Mrô dua, kơ tơlơi dŏ mơi ayŏng anai ruai kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta lĕ kiăng ta thâo krăn. Lĕ abih bang bruă anăm lĕ luh kơ Yuan. Anăm lĕ luh. Lĕ dah anai Yuan jăp ji mơ̆ng tơlơi gŏm. Anŭn yơh dah. Bơni abih bang ƀuôn sang khăp ih. Mơi hŏk mơak, ƀing ih krăp lăng kơ tơlơi video kơ mơi mơdah krăp hrơi mông. Mơi ih lăng mơ̆ mơi hmâo pran jua, mơi hŏk mơak, mơi tŏ đĭ. Lĕ mơdah đĭ krăp hrơi mông kiăng ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh, thâo krăn, thâo mưn. Tơlơi Yuan hmâo mơ̆, tơlơi Jrai hmâo mơ̆, tơlơi Đê hmâo laih, djăp laih, kơ mơi mơdah ƀu ba. Kâo ih sem lăng. Bơni abih bang. Laĭ čăk lu. Kơ kanh mơ̆.